Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam ogromną przyjemność zaprosić Państwa na trzecią edycję festiwalu Sounds of Surrender. To już trzeci rok, kiedy możemy Państwa gościć na przepięknych koncertach, które odbędą się w dniach od 13 do 18 października w sali Oratorium Marianum Uniwersytetu Wrocławskiego oraz w Radiu Wrocław, a jeszcze jeden koncert będzie w Kątach Wrocławskich. Będziemy Państwa gościć na 6 koncertach festiwalowych, począwszy od tanga, nuevo, po jazz, po muzykę perską, instrumenty perkusyjne, także będzie ciekawie. W tym roku oprócz koncertów festiwalowych będziemy mieli również panele dyskusyjne z artystami, także serdecznie Państwa zapraszamy. Śledźcie nas na naszych mediach społecznościowych i na naszej stronie www.almamuzyka.com. Serdecznie zapraszam.